Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti bak seupôt uroe nyoe, berarti lôn na peugah lom bak droeneuh kan, bak ureueng droeneuh mandum mengenai Banda Aceh nyoe. Na moto bak, moto ban itamong mantong. LX7 tahun 2021, harga jih berarti 205 juta nego. Moto mantong orisinal that mantong nyoe, mesin meukup lagak mantong, pajak mantong full. Berarti nyoe neupuwoe moto berarti hana pike lé pajak. Berarti tinggai neucok moto neupuwoe ju pajak ka aman. Moto lagak that mantong. Moto thôn 2021, harga jih nyoe di 205 juta jeuet nego. Pajak mantong panyang. Panyang pajak mantong. Aci neulu area interior sigoe. Nyang peuleumah nyoe, ilikot. Lhèe boh baréh moto, lhèe boh baréh. Ha, lhèe boh baréh. Cocok untuk keluarga nyoe, lhèe boh baréh nyan ban. Ha, lhèe boh baréh. Odo rendah mantong. Plafon gleh. Ha, moto hana keunala sapeue. Ha, dah lôn duek nyan, nyan. Nyan. Nyan, kan moto ka cukup mulus mantong, mantong na hai nyoe peugah kan mantong meujeru bahasa di alergi. Lagak that moto mantong. Nah, dah lôn spill bagasi likot. Berarti alamat jih rakan lôn berarti di Air Raja Mobil Batoh dikeue McDonald neujak ju. Nyan, nyan area likot kan cukup mamèh that mantong moto. Ha, mamèh that mantong. Mamèh that mantong. Nyan harga jih lagèe lôn peugah bunoe, berarti harga jih 205 juta jeuet ka nego mantong. Ha, ka mantong. Ha, ban mantong, 90% mantong lagak. Ka göt meunan rakan lôn berarti nyang na di kawasan Banda Aceh atau sekitar jih. Nyang pat na unit-unit barô berarti bak tanyoe akan ready. Le unit mantong bak tanyoe. Göt meunan. Assalamualaikum. Kiban ka peujak aku ya? Kiban ka peujak? Kiban? Ha. Yuk, yuk peujak. Ha. Maka ji.